Weche. Kevo Bravo, karibu Weche. Mũndũ kwĩtwa Mike Mwendo, karibu Weche. Yaani, maende no kũthokya va. Mũndũ kwĩtwa Boniface Mwema. Solo Mpenda Mari, Edward Mutunga. Mũndũ kwĩtwa, ai, makai ba, kai mwenye. Kai mwenye vata na Weche u. Ya, mũndũ kwĩtwa Michael Mwonga. Eh? Mũndũ kwĩtwa Boniface Mwema, Mike Fabian, Crispus mwana wa Kilonzo, Sherry Sherry, Bonnie Kilonzo, Sweet Baby, mũndũ kwĩtwa Jackson Kim, Samuel Kasamba, na mũndũ kwĩtwa Kasamba Junior, yeah? Eva ngaliko sya Soweto, kilabu kĩtwa Soweto, hatari sana, bye, Lobi, thank you so much, mũndũ kwĩtwa Junior K Maingi, Citizen Spikes, David Sahara, mũndũ kwĩtwa Amisa Lamisa, mũndũ kwĩtwa ĩndĩ Mark Deboni Mbole na Kona. Thank you so much. Makai onthe lango na ĩndĩ maendee na kũthokya Weche studio. Na ĩndĩ tĩno tani kwĩ mwamwende na kwĩloela. Lilikana Mũtongoi FM yĩ Mũtaanĩ. Nĩ 103.3 ngalĩko sya Kitui, nĩ 100.2 ngalĩko sya Makueni. Nĩ 102.9 ngalĩko sya Voi kũthea Taita Taveta na Mombasa. Twĩ nthĩnĩ wa online, nthĩnĩ wa website www.mutongoifm.co.ke. Ndũkolwe ĩndĩ kwĩsĩla ĩndĩ ĩla nĩ application, enda nthĩnĩ wa Google Play Store, ũdownload Mũtongoi FM, wĩthukĩĩsye kĩla saa. Na ĩndĩ yĩna ilungu nzeo sya kũtanĩthya, kũmanyĩthya na kũsomethya kĩla ĩvinda. Yu Mũkamba ena ndongoi, na ndongoi nĩ Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Karibu sana Weche. Asante. Ngethi tĩnu. Shukrani. Ngethi wacha, no, no, kuno ngethi wacha. Ngethi wacha. Wewe la ngethi wacha, ila kereka. Ina utani kukuona. Yeah. Twakomana vidambe. Vidambe. Wati ata kula uma? Kuthuku. Aha. Ngune ngi alumone kino yani. Ehe. Na vati Mũtongoi FM, mashabiki maisye menda kuona Weche. Na kuti ndiambe kuvika ma. Yaani kindi ase mubea kwa mashabiki. Wala manipongezi. Na nĩngĩ maivata naku na ĩndĩ mai ready kwĩw'a ũkewa waku mamanye. We Weche esi wathi ata? No ngũmatavya one, two. Ehe. Ĩĩ, nũndũ wa wathi nambĩa ngĩ o navukate na ngangi. Yo, ĩsyĩtwa ya Weche yumie va? Ĩsyĩtwa ya Weche. Ngwĩa yu netawa Michael. Aha. Na yu Michael nĩyo yaumanie na Weche. Aha. Nĩkwĩtha Michael aĩ footballer ĩvinda ya Harambee Stars. Michael. Jamaa etawa Michael Weche. Oh, Michael Weche. Yeah. Na yu ĩsyĩtwa ya Weche yauma va? Wakũnaa mũvĩla? Kĩkũnanga mũvĩla ĩĩ. Wa Mũkutu kwa Rubel. Ya. Nĩkũtũla mũvĩla Mũkutu kwa Rubel? Mũvĩla Mũkutu wa Rubel, nĩngũnangĩle mũvĩla. Yu nĩ wĩ sukulu kana nĩ ĩvinda yĩva yu? Yu nĩ 88. 88? Ĩĩ, nĩ va kwa Rubel. Oh, wĩ kũna maũndũ. Kũu kũna mũvĩla ti nĩ kanisa, mwĩkĩtaa kũna mũvĩla paĩ timu? Paĩ katimu, kavi twekaa kuma loko kũthi o kwĩka ati o kũkota maũ. Ehe. By then, ĩvinda yu nethaa na Machakos Jazz. Machakos Jazz band ya mzee wetwa Kimondiu. Kimondiu, wow. Kimondiu, Machakos Jazz. Machakos Jazz. Ikuma vu. Noka band ĩngĩ yetawa Kamuthanga. Ehe. Ya mũtumĩa ũngĩ wa vaa Kaloleni. Vandũ vetawa Kamuthanga na vau. Anyway, karibu sana. Ambao tunapenda mũsyĩ nĩ va, by the way? Kwitũ nĩ vaa Kĩlala. Ehe. Makueni. Vandũ vetawa Ĩtanginĩ. Ĩtanginĩ. Ĩtanginĩ, vau nĩvo base. Yu nĩvo mũsyĩ vyũ. Pekase, no mũnthĩ kĩũmbĩa ketawa Ĩtanginĩ Boys Band. Kani kaisi nĩ keva kau? Kakĩũmbĩa, by the way, nĩ kaina ketawa Ĩtanginĩ, manye kana nĩ kaku kwenyu. Kana manye kana nũkesĩ, kana kaisi oyu ngũtavya ũndũ ketawa. Ketawa Kana somebody Mũkuva. Ketawa Jimmy, Jimmy Ĩtanginĩ. Ndĩsĩ mbandi yake mĩtana, lakini ketawa Jimmy. Kata hivyo. Ketawa Ĩtanginĩ Sparks. Ya, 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 ya. Nũkesĩ? Nĩkesĩ. Ũnũsĩ America? Mimi nĩkesĩ. Kana nũkesĩ? Nĩkesĩ mũno. Ya, rũgetha nako vaa wakatatũ ũkĩte. Kũu mũsyĩ nĩ Ĩtanginĩ? Witũ nĩ Ĩtanginĩ. Na Weche weye we wĩ Ĩtanginĩ kana? Nyie nzyaĩwe vau. Na ngeanĩa vau. Ũkũsetwe asyai maku nao nao? Ĩthe akwa etawa Kanuna Mwea. Aha. Inya akwa etawa Katee. Nĩwaendie? Asu nĩmandiie. Maũtiie? Ĩĩ. Mathi ũmwe nesa? Mathi ũmwe nesa. Na ũsyaanĩw'e nao, nao, nao? Nĩ na ma brothers. Ũla mũkũũ etawa Jonah. Aha. Ve Josephat Mũsembi. Aha. Ve my sister wĩtawa Mũeni. Aha. Ĩna kalina ketawa Mwanya. Na onthe vai mũndũ winaa? Onthe vai mũndũ winaa. Ate o kijana kyakwa nokyo ũkĩendea na kwĩka ati, ongatĩĩa. Ũve kijana kyaku kĩendea na kwa, yeah, yeah, kĩkwenda kwĩka kwa wĩka wathinĩ? Ĩĩ, kĩ form three. Na vinda iwe nĩ wasomie kana mwavikie va? Takwamĩie o vandũ o vu ũu nũndũ wa, naku tena ngona o tũmathĩna ũu twa mĩthemba. Okay, na kĩsomo ti kĩndũ kĩkũthingĩlĩlwa mũno. By the way, nyie naumie form two. Ah, mwavikie form two? Navikie form two. Akote vasa. Ote vasa. Osi form two yasomea secondary va? O vu Kĩlala. Kĩlala? Ĩĩ. Na primary? Primary nasomea kwĩ Ĩtangĩnĩ. Ĩtangĩnĩ primary wasomea Kĩlala secondary. Eh. Wavika form 2 wona masomo mea. Twalika tũmathĩna nye nĩngĩ nalika jiji. Ukaenda Nairobi kwa form 2? Yeah. Yeah. Nũndũ ĩvinda yu, nũndũ nye nĩnavundĩasya nĩ primary. Ethĩa ndiuma ku noona ata ndesĩ. Ĩla nalikile jiji neethĩa nĩneekĩte bidii nũndũ yu bandi ĩla naendie. Nye neethĩwa nĩtongoetye katika i band. Nye neethĩwa nĩ band leader. O vanini weche, pa ĩvinda yĩ ya tene tene vaa wĩ mũini. No walika, no wĩ sukulu ĩsu nĩwendaa ũtenda wathi, kana wathi wesi ũkũlike nthĩ? Yu wathi watũlikĩle ka ĩvinda ya katũmandĩko. Ĩvinda ya kĩnanda, nĩsĩ inanda nĩw'o kwethaa tũmandĩko. Ĩ, kũyaĩ mbandi mbingĩ. Ĩndĩ mbandi yaĩ nini kwa yo Kakai Kilonzo, Kitanga, na Peter Mwambi. Mbandi yaĩ mbingĩ. But then ĩvinda yu mwaki nĩsĩ mbandi yambo vandũ ũkethĩa ona andũ angĩ makwambĩte nza mainesolika. Makusuie, na vai mwanya. Ĩla mwĩona. Ii mbandi syĩ mũo. Ĩvinda, kwĩ ĩvinda yu mwendaa kamandĩko nĩ Kyanganga. Nĩ Kyanganga, Kakai, ĩ, na Vutananga. Ve mwathi, kamandĩko mwathi. Tũmandĩko ku tũtwaĩ twingĩ vyũ, nĩsĩ naku kũnatwaa kwĩ kĩthaka nũndũ kwĩna ĩlami. Ĩ. Lakini ĩvinda yu kamandĩko andũ mavatawa mũno syana kũi tũmandĩkonĩ. Ĩndĩ ti tũmandĩko na makivu ĩvinda yu na ala maĩ. Kwa maĩ mathũku vyũ, nĩsĩ wathi watukaa wathi nĩ ũsangili. Au tũmandĩko twaĩ na ũsangili nũndũ wethĩaa twĩ na kũsũkũsũ. Yu asyai mambĩa kwĩka ata? Ethĩa meũvata syana. Kĩndũ kĩtapenya ũu, ũu, nĩngĩ kwĩ mũndũ kũmanya vala kumĩlĩla. Yu nye nandee nevundĩĩsye, ĩla nesivika town neethĩa, nĩkyo neethĩie kĩ kĩnengo kyakwa. Nakyo ndengemea kuma ĩvinda yu kũvika ona ũmũnthĩ. Na weche yu walika wathinĩ ndĩ? Yani, yu kũla kwambĩa, wathi kwambĩa, ũkenda yu nĩwamanya. Nĩ no nine, kana no nĩke, ona kana no nĩkũne ngitaa, wambĩa wathi ndĩ? Yu kwambĩa, yu tũseme kwambĩa kũthũkũma nambĩa 88. Kũkũna nesa ku ngitaa ngaina. Ĩ ngitaa wavundĩw'e nũ? Ninye nevundĩisye. But ngitaa ndyaumya nĩ mũndũ, akambĩa kwata vaa. Ĩta kĩndũ kĩkaa kũka. Ĩ, ndyaumya nĩ mũndũ. Nekaa kwosa ngitaa ya mũtumĩa ũngĩ wa kanisa, wethaa nayo vu mũsyĩ. Ĩndĩ ndyosa ndikwataanga, na nesoma no kũtiũni, nesoma no kũna. O mbola mbola nesoma. Yeah. Kũu ndwaavundĩwa ĩ mũndũ? Ndyaavundĩwa ĩ mũndũ. Wevundĩsye na mbathi syĩva? Ivundĩsye na mbathi sya Kenzelũ Kundi, Upendo, Kunthwe, isya Kakai, nĩsyo twainaa kamandĩkonĩ. Na yu mbathi ila navuma nasyo na ndanzinĩ ndarekodĩte. Nethwa na ve mbandi twamĩtaa Kĩlĩlĩmbĩ. Kyo no mũno yu aninĩte wathi ũsu nĩwetete Kĩlĩlĩmbĩ. Ũsu wa Katelina. Ĩthu Kĩlĩlĩmbĩ yu nethwa na Somba wa Masove. Makai, mĩnange yatũtiie ũndũ yu katika bandi tene, nĩ tũtiele na Masove twĩ meana. Ĩtiele. Yu wevundĩsya wathi woka Ilovi wambĩĩa nao, yu mbandi ya mbee vyũ. Yu naũke nĩ Machakos Jazz. Machakos Jazz ya Kimondio. Kimondio. Julius Kimondio. Mbandi yu ya tene na bwitinanga vyũ. Lakini mo maĩ makiwa kuna wethĩa wena mĩio. Mailĩte wathi twaĩvo wesĩkĩe mũno. Ii mbathi syo imwe ndilikanaa lakini. Isu maĩ manaeka mbandi lakini wethĩa wena instrument sya ikata. Sya kwĩkũnĩa. Sya ũthũkũmaa wethĩa yu nĩwe ti ũtengemea. Wona yu nathi vu wona thina instrument nalika va. Nalika va. Kwa Kimondio Machakos Jazz wekara. Vu nathũkũmaa ngo one year. Nalika Kamũthanga, nathũkũmanga vu nathũkũmaa. Kamũthanga yeyo? Mwana wetwa mũtumĩa wetwa Mũsyoka. Mũsyoka wa vaa Kamũthanga. Ĩĩ, na vaa, Ainĩte wathi wĩva? We, ndainaa, lakini akĩtũkethĩa na mĩio. Ĩla wakethĩa tũtengemea tũkeka o kũthũkũma na mĩio ĩsu. O kũ Kamũthanga kye mbandi? Ĩ mbandi yetawa Kamũthanga, yaĩ yake yo. Lakini wakekwa twandĩka. Oh. Nũthiĩ twaĩ tũjunior tũyĩkaa tũyĩvundĩsya. Ĩ, kuma vu nĩw'o nookie Ũmwanaiti. Ũmwanaiti nĩ vai? Ũmwanaiti o vaa. Vava Masakũ? Ĩ, vaa Masakũ. Ĩvu nao nakwatanie na aũme angĩ maumĩte kwa Mũteno. Mũngĩ na Pastor Pamba wethaa aumĩte kwa Kyanganga. Mũteno, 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 Mũteno ayo? Mũteno Matamba, Moja One. Ayo Moja One? Moja One. Moja One? Moja, Mũteno Matamba. Mũteno nĩ mwĩwĩte mũno, aendaa na mbandi? Mũteno aĩ Mũzaire. Mũzaire? Ĩĩ. Wasyokia kopi wathi wa mindo wa vidonge. Wa wape, wape. Ya, ya, ya. Kana Pili, wa nĩ Pili Mswahili. Pili Mswahili. Wa Mũteno wekara yu? O, wa na kwa yo lazima ndivekiti kwa Mũteno. Yo mwakio mbasa vaa mwana, nũsima maya, maya, mo maya, maya cost, maya esi Kĩkamba. Na wewe thia maina mĩio. Ĩtha nĩthĩ meũtengemea kũu Kambani, ketha niĩ tũmakũnĩa Kĩkamba kũu Kambani, twambĩthĩ ũka na mĩio yĩva. Mĩio ĩsu nĩyo Kĩmangũ wĩsĩ ũka kwĩka ata, yu o tũendee na ũthũkũma. Kĩmangũ nake ala ũkĩa rekodi. Wĩkĩosa mĩio ĩsu twambĩe ũthũkũma nake. Kwoou, Ĩvinda yu Weche esikie kwa kwĩka ata? Ĩvinda yu naĩ soloist na kwina. Soloist. Yeah. Lakini ũsaintha mũno kwina ta mũnango. Mũno solo kwina na rhythm. Sio na Kĩmangũ na kuna rhythm. Walikangĩla ta Kĩmangũ kwani? Yeah. Kĩmangũ nĩngĩ na yu makũna Mwende Mwende, yu nĩnye nakũna ndanzi na kijana. Mwende Mwende? Mwende Mwende 1991. Yu makũna Mwende Mwende. Nye nakũnĩa kijana rhythm ndanzinĩ, lakini recording ya Francis Ndenja. Francis Ndenja nĩwakũna recording? Yeah. Studio? Yeah, studio. Solo isu nĩ waisi ya Francis? Ndio rhythm. Rhythm, oh, rhythm, yeah, yeah. Solo, bwana ũngĩ wetawa Mũjaluo, waĩ Mũjaluo lakini wetawa Berry, lakini nĩwakwie. Nĩwakũnaa solo? Akũnaa solo. Na bass? Bass yaĩ Kakuku. John Mutua. John Mutua. Nĩwakũnaa studio? Yeah, wakũnaa studio. Na yu moka meka atĩ yu. Tũjunior twoka yu twamanyanga ĩndĩ. Makũnwa nza yu, majamaa malika vo. Yu ũla wasie kavoni wa. Ũvesyoka Victor, ũvesyoka Azami Kase. Victor wĩva? O Victor, Victor Mutua twethaa nake Kĩmangũ. Ũwĩtawa Satani, ũwĩtawa Satani. Satani, yeah, yeah, yeah. Victor nĩwakũnaa bass? Akũnaa bass ni mũseo mũno. Studio? Studio, yeah. Ja. Victor. Mũseo mũno wa. Victor ĩsu nĩkomana nake nyongo na ĩkũnaa kĩthembe ketha ndio mwana kana wĩsĩ gitaa. Sawa vyũ. Ona kwina. Na vila yu Kĩmangũ yaili ata? Ino Kĩmangũ ko kĩtaĩ ĩũlũ mũno. Kyaĩ ĩũlũ mũno nũndũ Kĩmangũ yu anda ũkamba ũkethĩa kĩla vandũ. Ũswĩtĩki. Oyu wĩsya mbandi ila sikũno, wakati wĩthukĩĩsya mbathi ila sya mbenga siendee. Nĩ mbandi ĩva yaĩ level ya Kĩmangũ? Yĩ level ya Kĩmangũ yu? Yĩ level ya Kĩmangũ yu tuseme, yu Keni nonokie anathengeangĩsya. Na Maima no ũkĩte akathengeangĩsya. Lakini kyo Kĩmangũ kyaĩ mbee. Nĩsĩ ĩvinda yu, ve kwaĩ o Katitũ. Mavengĩ sana na Katitũ. Ĩla Kĩmangũ kyokie, wethĩa kyokĩlanga, wethĩa nĩwakũnwa mbathi simple. Itena vinya, na tũmwana twambĩa kwĩka ata? Kwĩvundĩsya. Kwĩvundĩsya ũkethĩa mekũna makakwatya o mĩtũkĩ. Kĩmangũ kya peak. Kwa ndavye tofauti ya Kĩmangũ na Katitũ. Kyaĩ kyo yani, ta wĩ mwini, na ta wĩ mũndũ wakomanie na monthe. Wathi kũnĩtwa wa Kĩmangũ, na wathi kũnĩtwa wa Katitũ, ve kĩvathũkany'o kya mbandi ici ilĩ. Yu by the way, nĩsĩ. Yu vo kĩndũ kĩmwe kĩthaa o wathinĩ. Andũ amwe, andũ mataamanya. Yu wathi kũnĩtwa wathi wĩ na ngitaa syĩna vinya mũno. Wĩthĩa athi ndwĩkwata kũnia ingĩ. Lakini ũkũnĩte wathi simple, nĩtwona mbandi ingĩ syĩkũkĩla, nĩmamanya mew'ĩte mbathi isu. Na nĩmambĩĩa kũna na nĩmaũpromote. Yeah. Kwoou no wasye wathi wa Katitũ waĩ vinya? Waĩ vinya. Ti andũ, ti akũni, ti akũni nĩ makũna mbathi sya Katitũ. Amew'ĩ. Syaĩ vinya? Syaĩ vinya. Vyũ. Na nĩkĩ? Mwana ũsu ndakũnaa ngita, wĩsĩ mamambĩa na kuta na ngange na mevundĩte mbathi ila. Aĩ very expensive kenda mbathi yake ndwekeka ovyo ovyo. Ai, ai. Kũtithya ũkũnanga ũu. Lakini Kĩmangũ amaete ũtungi simple. Wethĩa. Wathi simple ende andũ aingĩ mekwĩvundĩsya. Yu wethĩa tũjunior twambĩa kwĩka ata? Yu tũjunior twambĩa ũlika wathinĩ ĩndĩ. Yeah. Wethĩa kũna wathi simple lakini wathi. Wethĩa we, mũno mũno Kĩmangũ azingatia message. Ngĩthĩa instrument, yetha no solo nĩ simple. Rhythm no simple. Amevundĩthya na meka ata? Mathi ndanzinĩ mekũna Kĩmangũ. Lakini Katitũ wesa ĩndĩ yo i mbathi we nĩ mũkũne, wathi mũkũne. Nĩ mũkũne wesa kwĩthĩa yu tũjunior twĩka ata? Twĩtoboa. Twĩatĩĩa. Twĩatĩĩa. Kĩkĩ nĩ kĩndũ very important, chairman. Yeah. Alĩngĩ, andũ aingĩ nĩmawetete kĩu, nĩngĩ, ũndũ Weche nĩwa confirm kana wathi wa Katitũ waĩ vinya. Yeah. Wathi wa Kĩmangũ waĩ laisi na waĩ message mbingĩ ũkesa ĩndĩ andũ nĩmewenda. Stella Mukethe, thank you so much. Alama na kwela, I see you, mũndũ S Mbinya, Stella Mukethe, Jackie Chai, I can see you. Mũndũ Sweet Samantha, nĩnakuona. Caroline Carlos, nakuona. Mũndũ wa Mandilei mwene, Magithe Diabia, thakazia ethea, Kĩlĩmbĩ no ĩmwe nĩ vata na mbathi syake mũno sana. Etwa wa Mandilei no mwini kwanza. Frank Carson nakuona, mũndũ kwĩtwa Mamake Zawadi nakuona, mũndũ kwĩtwa Franklin Mwanziai nakuona, Bonnie Mwesh, Nicholas Mutuku, Steve Kioko Chege nakuona, na nĩngĩ, Caroline Msupa pia, nakuona tena sana. Wekalile Kĩmangũ kwa ĩvinda yana ata? Kĩmangũ nalikaa o ndiuma. Ĩsu no nandito mbandi yakwa. We ũnambĩa yaku yu? Ĩĩ. Ũkamĩta ata? Kĩlĩlĩmbĩ kĩu, Kĩlĩlĩmbĩ. Kĩlĩlĩmbĩ? Kĩlĩlĩmbĩ. Kĩlĩlĩmbĩ Boys Band, Kĩlĩlĩmbĩ, ninye nambĩĩe mbandi isu Kĩlĩlĩmbĩ. Ĩsu ya Kĩlĩlĩmbĩ yaumie va? Ĩsu yu twambĩĩe nĩ na Somba wa Masobe. Abana ngwetawa Mũshiri. Yaumie, ũla waitamũkie nũ? Ninye. Wasũanĩie ata? Wasũanĩie ata Kĩlĩlĩmbĩ? Ĩsĩ Kĩlĩlĩmbĩ. Kĩlĩlĩmbĩ nĩ ũla mwaki wa kana wevumbwĩte kwĩthĩa wĩ climax. Kĩla kĩtw'ĩki kya mwaki wa kana mwaki ũkatw'ĩka. Ti ũyũ, ti ũyũ, ti ũyũ. Ti ũyũ. Ĩsĩ Kĩlĩlĩmbĩ nakĩwie na Ekũyũ. Ĩĩ, Kĩrĩrĩmbĩ. Kĩrĩrĩmbĩ. Ĩĩ, aje no kana Kĩkamba Kĩrĩrĩmbĩ. Ko Kĩrĩrĩmbĩ ti nĩ Kĩkamba? Nĩ Kĩkũyũ. Kĩrĩrĩmbĩ nĩ Kĩkũyũ? Kĩkũyũ. Aje no kana Kinarĩrĩmbania. Ĩĩ. Kĩrĩrĩmbĩ. Ĩĩ. Nĩ kĩtw'ĩki kya mwaki. Ĩĩ, nĩ mwaki wa kana, wĩ climax. Wameta mbandi yaku Kĩrĩrĩmbĩ. Ĩĩ. Na yu nĩ kana ndunge Katalina, yu nekĩa Kĩrĩrĩmbĩ. Kĩrĩrĩmbĩ mbandi yaku yaĩ ũnaũ? Naĩ nye, Somba wa Masove, mwana ũngĩ namwĩtaa Mũtinda, wesio kwa Mũkũyũnĩ. Na mwana ũngĩ namwĩtaa Mũchili, nĩwe wa drama. Ĩĩ. Asu mo wambĩĩe namo? Simo nambĩĩe namo, na yu twokaa yu, twoka ĩla twakima ĩvia, tĩamba ũnyaĩĩka. Tĩamba kũaana Somba ithi sya nganga, nakwa ndisyoka Kĩmangũ. Kĩthũma katakwata mbesa, tĩtũngĩa mbandi ĩngĩ. Wĩkũla mbandi, lakini kwathũka, we, semba wa kwa sya nganga. Yeah. Sya nganga na ĩvinda yu ĩilye ata? Sya nganga nĩngĩ ĩvinda yu vethwa Pastor Maiti, yu sya Kasyoki me maĩ maumie. Yu yethĩa ĩkakwosawa, ĩvinda yu vethwa wa Mũlalu, Pastor Maiti, nĩmo mamũkũnangĩa. Wende, mbandi yu nĩ yende yata. Wathi wa mbee ũla mwatungie nĩ weva? Tumbiti nĩ wa Kĩng'eno natungĩte ya mbee. Wathi mwatungĩte wa mbee? Wathi mbee yu natungĩte 1992. Wasũanĩie ata? Yu saa ila mũndũ ũketwa ũtunga ĩ. Yaani, waka wa concentrate mũno, waka wekala masaa maingĩ, wĩ concentrate na ngita, ve material mokaa. Ĩĩ, ve material mokaa, ũkonganisya mbola, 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 mbola. Message ikesa kũkwatania. Kĩlĩmbĩ, tũsũnga tũĩte. Kyo kĩlĩmbĩ kĩ kyeethĩawa va? Kĩlĩmbĩ kĩu ithyĩ twekalaa Kwale. Ĩ, vaa Njenga. Twokie twa base vu Kwale, ku Njenga nĩvo twa base ĩte. Yu twathũkũmaa ngathi Kĩlĩmbĩ noka neka ati twoka yu twoka twa Somba mathi Mũkũyũnĩ. Somba ambia ũlika Mũkũyũnĩ, na mũme asu metawa Mũtinda. Yu twanyaĩka nako naĩ Kĩkũyũ. Naĩ ũthũkũma na Sami Mũraya. Sami ũva? Sami Mũraya. Wakũna Kĩkũyũ? Yu? Inakala na Sami Mũraya. Yu nauma na Sami Mũraya, nĩw'o nesyoka Mũlolongo. Wakinya Mũlolongo? Ĩno nĩ Sami Mũraya nĩ thanake vaa, kĩlavu kĩ vaa, vaa vakuvĩ na Roasters, kyetawa Leons. Sikana wakĩw'a. Leons. Ĩkyaĩ vakuvĩ na Roasters, ovu ilika. Ĩkuma vu nĩw'o nookie Mũlolongo ĩndĩ. Kwa Mũli? Ĩthiu recording ĩtu ya katatũ. Wathi wa mbee ũla warekodile nĩ va? O Mbiti na record iyo Mbiti ĩngĩ ya mbee. Lakini na mindo tamakwata sound. Ya kelĩ ĩngĩ, sound tamakwata. Yu nĩw'o nookie kũkwata sound. Ya katatũ. Ĩĩ, yu nookie kũkwata sound. Wathi wa Ndembea. Ĩĩ, nũnaseng'aa yu. Ndanzinĩ, andũ mekwĩtya wathi na maiwĩsĩ. Ndirekondĩte, lakini andũ meũwĩtya special request. Na ii, na makambĩa nĩmatũngĩlĩĩla. Lakini ĩla twaendie twarekodi wĩthĩa sound yama ũkwatĩkana. Nĩsĩ wĩthĩa nĩsĩ wathi ũũ wema ũthi nĩkĩ. Ĩla twesi ũkwatie sound nesa. Wathi wa piki. Mwathi mwakũna kĩndũ. Wakũnĩwa no solo studio? Aĩ, Emoro. Emoro? Emoro. Emoro, ũla aĩ Kĩmangũ bado? Emoro ndakũna Kĩmangũ, ethaa Katito. Ah, Katito, yeah, Emoro, ethaa Katito. Ina rhythmist ya Isomba. Wa Mazowe? Wa Mazowe. Bassist ya Mumo, marehemu. Drummer Stephen Waingo. Waingo? Stephen Waingo ye Mũkamba? Aiye, aĩ Mũluya. Mũluya? Lakini akũna mbenga? Akũna mbenga. Zile studio? Ona Kĩmangũ syonthe na Katito wakũna, wa drummer. Waingo? Waingo. Na wathi ũsu ĩla wawinie, andũ mawosie ata ĩndĩ ĩla mesie kwĩw'a nĩwarekotiwa? Ĩsu wathi ndũkwaka piki ũkethĩa naku ndũkwamini kana nĩ w'o. Ĩĩ, yu wathi ndũkwaka wa piki wethĩa nĩ Mũlolongo yu wethĩa Mbiti nĩende ivumĩte. Na si Ũkamba natembea kĩla vandũ, ĩtha kwĩthĩa kĩla vandũ, kũu ilavu, kĩla vandũ, nĩw'o ĩkĩte ata. Ĩĩ, nĩw'o andũ mekwina, ona kũu syathĩnĩ. Wenda nĩwashika? Wathi washika. Na yu saa isu, angũkũlye ĩvinda yĩu ĩ Kĩmangũ. Nĩ kyaũ wasomie vala ve o Kĩmangũ? Yu kĩndũ kĩmwe nasomie vala ve Kĩmangũ we. Kĩmangũ ethaa e simple. Ĩĩ, na we, ĩsu yu ũmũnthĩ nĩkwavĩndũkie. Nũndũ Kĩmangũ ndeesĩ kũĩva na mũziki. Osaa percentage. Na mbesa ingĩ athia mesanĩ, mũthea. Ndesĩ kwĩka ata? Ndesĩ ũndũ yu ta ũmũnthĩ ũndũ ũkona yu ketha no sitaka sia kosa na mũziki akamaĩva, nĩ no ngili, kana 500. Na maitanĩsya. Lakini kĩvangũ kĩla mwathũkũma, osaa percentage o mbesa sya syĩtwa. Na ingĩ, mũiye mesanĩ mũyĩaana. Equally? Yeah. Ata yu? Ĩĩ, kĩa neka wĩkũlya mũndũ ũngĩ. Kwa ũkũlya mela methaa kĩmangu asa Mikase, au Victor. Ate mũndũ mũsala waku nũyũ mwingĩ mbee woyũ. Syaio mesanĩ. Tũtale. Ketha nĩ 100,000 mũndũ andũ meana nĩkaanĩw'a andũ asu. Kĩla mũndũ akakwata equally. Mbesa ila wakwatie mbingĩ vyũ kwa kĩmangu sya syana? Sya 14,000. Ĩla yĩmwe, ndanzi ĩmwe? 14,000? 14,000. Wĩ mũthũkũmi? Nĩ mũthũkũmi. Hapana. Mombasa. 14,000? 14,000. Kĩmangu kyakwata mbesa Mombasa. Kwa ĩkũlya mũndũ ũngĩ. Oyu ndikwata ve mũthũkũmi wa mbandi wakwata mbesa isu. Mwandize, Vathingwa. Ona ma mbandi aingĩ, mbandi nĩ maneo leo kwata isu. Ĩĩ. Lakini wĩsĩ yu 14,000. 14,000 syũmbene. Mũsala wa mũthenya ũmwe? Aiye. Tu Mombasa twakũnaa ndanzi zaidi wa 10. Oh. Yeah, ti mũthenya ũmwe. Oh. Ĩno twambĩka twasyũnzũngũkaa Mombasa yonthe tũkakomania. Ila mbesa ila mwakomania, mbesa ila syonthe syũmbanĩtw'e. Ĩĩ. Yu mbesa ila tũmbanĩtw'e syonthe twamina wĩa. Ĩĩ, 14,000. Ti ndanzi ĩmwe. Oh, lakini ti ndanzi mbingĩ pia mũno ũsu. Syethaa syo mbingĩ nũndũ Mombasa vu syethaa ndanzi vaa karibu o 10. Vandũ tu na Malindi. Isu nĩ mbesa mbingĩ ĩvinda yu. Nĩ mbesa mbingĩ ĩvinda yu. Na by the way, ĩvinda yu by then, wathi waĩvawa 30. Kũlika? Mũomonĩ, yeah. Kũlika silingi 30? Silingi 30. Ivete mbesa mbingĩ. Na 14,000 kete mbesa mbingĩ. Na mũndũ ĩkwata 90,000 mũomonĩ. Maivete. Twĩke hesabu ĩ rahisi. Silingi 30 kũlika. Waenda ve ndanzi, ũnothokwa na 90,000. Yeah. Isu nĩ kũmaanisha kana ndanzi isu yalikwa na andũ. Eka kwoni oyu. Haya. Haya. 90,000 divided by 30. Ĩnĩ hesabu ĩno kana calculator ĩ rahisi. Andũ 3,000 ndanzi ĩmwe. 3,000, andũ makalika 3,000. Ukunda Farmers. Ĩĩ. Tuki mangu vuno ni makwata ngili tu yakwata kikana 90,000. Osa percentage ya kĩla ingĩ mesanĩ. Icio ingĩ oisie yo mesanĩ mũkaana. Osa 5%. Yeah, gate collection osa 5%. Ũla wa finance nĩ vile yu? Nĩ mũngĩ wana sisi yetawa Mũnene. Mũnene? Nĩwendaa boss? Nĩwendaa boss. Na manager wa mbandi? No kĩana nũndũ no wazitane. Oh, no wevangaa syĩndũ syonthe. Na kĩana ili ata yu kĩkũlikana na athũkũmi make? Mwekalanasya ata nake ta athũkũmi? Yes, nĩwĩsĩ nye, nĩtwanengete ndaĩa. Nũndũ nĩwanengemete mũno. Na nĩngĩ yu wokie ethĩa nĩsĩ wathi. Wethĩa thi nĩwandengemea nĩmũkũnĩe rhythm ila ũkwenda nũndũ nĩsĩ we nĩwatũngemeaa mbathi sya ũpendo mũno. Na kundi, na ethĩie nĩsyĩsĩ. Yu nakia nĩwandĩvĩa nyũmba o vaa Kĩsambalo, ngakoma vu. Lodging daily. Ngana nthũkũme nake. Ũkethwa ndũkoma kwa kwĩ ala angĩ meũkoma? Ĩna ndikoma lodging. Daily. Aithĩte mbesa. Nĩ kana ndũkasotũka ndwĩ vakuvĩ. Ndikatoloke. Lakini o vailu ndikalanga, ndakwatanga tũvesa, nditoloka ĩngĩ. Kĩlĩlĩmbĩnĩ kyakwa. Oyĩta wa masoko tũmwe kwamba ũka. Nĩna kĩndũ yu nĩ ngwatie kĩndũ tambosyoka. Nĩkyo kĩndũ kĩmwe ĩvi Kĩmangũ ũtaviswa ta ũlwa nginya mũthenya ũmwe. Kĩmangũ we. Ndinye kĩla kyake ndonya kũweta. We nĩwethaa strict mũno kĩwĩanĩ. Na ndendaa mũndũ ũthaũka na wĩa. Ĩĩ, kana ũlevi wĩanĩ. Nũndũ ĩvinda yĩu ndanyusaa na mbeke, nĩ kĩana esie kwĩsonywa kwĩ ĩtina. Kĩana ndanyusaa ũkĩ. Ĩĩ, nĩwaleaa ũkĩ mũno. Na by the way, ũkĩ nĩ ti ona aini ala mekwina. Ĩsu kwa aini mokaa makavĩtũkany'a ũkethĩa mũno wanywa ĩsaa ya wĩa. Ĩĩ, lakini ũkĩ nĩwendaa mũndũ ũkanywa kyaũ? O masaa wathũmũa wamina wĩa. Wamina wĩa. Kana ethwa no wĩanĩ no ũkunda. Ũkainũka kini ka ũkivu mbĩsĩ. Excuse. Kwoou nĩ kĩndũ kĩmwe wasomie. Yeah. Wĩ wĩanĩ kũlika, wĩ sober. Yeah. Ona ethwa no ũteki kaindo. Kaindo kanini ka ũkivu mbĩsĩ. Lakini ti wĩka atĩ. Nenda ũndavye, waumangie Kĩmangũ ata? Ĩĩ nĩ kũla kuma vyũ. Ti kuma vyũ ĩ. Kuma vyũ ti ũtokie taũnda kĩlĩlĩmbĩ yu nesa ĩndĩ ũtakwatĩĩa. Nĩ kana kĩsovika mwĩso. Na Kĩmangũ nake ndĩtaanĩsye nũndũ nĩwoonie yu ndĩsolũma va. Ndĩsolũma mbandinĩ. We aekana naku? Ĩĩ, yu aekana nakwa. Asu nĩwe vokie Sami Kase, John Mwasa, na Isaia. Isaia. Isaia Mutie. Yeah. Nĩmo mokie. Maokainĩ ma replace. Nĩmakwatĩĩa Kĩmangũ ĩndĩ yu. Nĩ nakwa nĩ nasoma nĩ twalikalika. Kĩmangũ ikwa, Kĩmangũ na yu, I mean, Kĩlĩmbĩ ino wenda Samata. Kĩlĩmbĩ nĩ yu twapambana na Kĩmangũ ndanzinĩ. Twapambana na Kĩmangũ ndanzinĩ, mavanga nĩtyo tĩivanga. Nĩtha tĩko no maũvendo ana kundi na isyo syake, o Kĩmangũ. Ingĩ na ina sisi. Wenda nĩ mwena andũ aingĩ? Kwanza vina na yuko na solo mbee wake, kwanza kamĩkũno kethĩa nĩ vivithĩtye. O, kũla wathĩta waku. By the way, yaani Kĩmangũ yavanga na kwĩvanga wa? I think group isu yĩ sawa, ndĩsĩ yu no kũla twokie wethĩa tũyaĩkaa, tũyaumĩla. Mwambĩĩe mũyĩta Simba 4? Aiye, Simba 4, Simba 4 yaĩ John Mwasa, Victor Sami Kase, na Isaia. Victor ĩva? Ũũ, Satani. Ya. Mama Simba 4. Na yu Simba 2 yumĩla va? Kwa yu mindo Simba 4 yambĩĩe ovu Mũlolongo. Yu ma defect Kĩmangũ. Mai masovya Simba 4. Na yu no mauma Mũlolongo. Nakwa nooka. Twasovya Simba 2. We. Na Kim. Na Kim. Yeah. Kwa tabia ĩũlũ wa Kim. Yu Kim ndiũka na mwĩthĩi ovu. Kim na ve mwakomania ata? Yu Kim na, twakomania ona kũkũ kwa kana kanini ke sukulu. Kaumĩte sukulu saa 7, kũndũ nathũkũmanga. Kwoo nĩ va? Kwoo kwaĩ va? O vaa Masii vandũ vetawa Kĩkelenzo. Yu mwako, yaani mwakomana nake kana kaini? Ke kamwana kanini, kau ke nasarĩ. Ndĩsĩ nasarĩ kana standard 1 nũndũ kaĩ kaĩlwa kenũkaa saa 7. Vau vandũ vangĩ naumanga nja, vandũ naandĩkĩtwe vetawa kwa Kĩmũyũ. Kwa Kĩmũyũ wa Kenga. Aiti Kenga, kwa Kĩmũyũ wa Kavendela. Yu kamwana nĩ kũkambĩthĩla nzĩa o vandũ kathekanĩ vandũ naivesya. Na nũndũ nethawa na ngita ndikanenge kayĩkata. Kaikũna? Kaikwatanga. Ũtesĩ kana mũkakomana? Ndesĩ kana tũkakomana. Yu ndwesie kwĩthĩa, nĩ ndwesie kwĩthĩa vu Mũlolongo vu kwa Mũli. Kena myaka ĩna yu? Yu kaumĩte Mũkũyũnĩ, yu anauma Mũkũyũnĩ. Oh, kũ Kim yambĩĩe Mũkũyũnĩ? Ĩĩ, yambĩĩe Mũkũyũnĩ. Kwa Simba. Kwa Simba mũndũ. Ayu moka malika vu Mũlolongo. Yu nye namwĩthĩie na Saimo ma Katitũ. Yu kaimo naethĩie va. Ĩla mene nakethie vu, wethĩa nĩ kang'we kasisya, yu kandilikanilye. Wethĩa ko nĩkambĩsĩe na nyindu kakwatya. Akwĩa ndũlilikana nĩngĩ ndĩthie, ũyĩthia, ũkanenga ngita. Aya mazina vu. Yu kameni ũkangeleisye nakalilikana ĩndĩ. Mwamwata kũthũkũma na ĩmwe? Yu sinamwĩthĩa andũ. Kim aĩ mũseo kwakya wathinĩ? Kwa kwina waĩ mũseo vyũ, na soloist aĩ mũseo. Na kwina, wasya wake aĩ vocal nzeo mũno. Ko Kim yĩ short form ya kyaũ? Kim nĩ ĩsyĩtwa yake kana nĩ? Yaani Kim we, nĩ short ka minda, nĩ minda short. Kimani kana nĩ? Kioko. Oh, nĩ Kioko. Etawa Jackson Kioko. Jackson Kioko. Na yu oketwa Kim nũndũ wa Kioko. Oh. Yu, ĩla mwamwĩe kũthũkũma ĩmwe yu nake wesende yu ĩla wĩ mbandinĩ ya Kĩlĩlĩmbĩ. Alikile Kĩlĩlĩmbĩ kana nake alikile va? Amĩtie yu wĩthũkũma nake, mwathũkũmanaa nake wĩenda, wĩ va yu? Yu vu Mũlolongo ĩ, yu twĩ form Simba 2. Ĩsu Kim neethĩie vu. Mathinanga. Oh, e vau kwa Mũngĩ? Ĩ, kwa Mũli. Ĩ, na ũndũ nye, ĩla noke naina ngovu, wathi ũsu wakwa nambĩa ũkũnĩa andũ aingĩ, weew'ĩka aingĩ vu na andũ ethĩ andũ mamaikata. No me wĩtũ na ndarekodiĩte. Ĩsu twavanga tũrekodi na ũndũ Kim aĩ ovu. Nye Mũli namwĩa kĩana kĩno tĩkata. Tũkwatene, na rekodi tũkekata. Tũkaina. Na kĩana kyu nakũla nake na mbathi wethĩa, awa na twathi na twende sina, na ikati no mbathi ilĩ. Nase nĩ, ati kũla nĩ mbathi ilĩ. Nĩkyo twakwatĩanĩa, na twaina wathi, twaumya wathi. Kũu wĩ na Kim mwathũkũmie wathi ũsu w'oka? Ĩĩ, aiye, po imwe takũnĩ, lakini wethĩa ya piki nesa. Ĩĩ, na maybe sengĩ wĩthĩa thĩna nĩ setting. Kwandelea mbathi syaku ila wandĩkĩte. Wa mbee nĩ Katelina. Ĩĩ. Ũngĩ nĩ Mũndũ Nũndũ. Mũndũ Nũndũ, yes. Aya, Mtoto wa Nyoka. Mtoto wa Nyoka. Sũvĩa Kavinda. Sũvĩa Kavinda. Part 1 na part 2. Kenyunga Chutu. Kenyunga Chutu. Si wathi ũla nĩ vata. Kelĩtu Kenyunga Chutu. And Special Request. Special Request. Na Christmas, wĩ wangu wa Christmas. Isu syonthe nĩ syakwa. Na composition. Na composition ĩla ya Kim, mũrekodile nĩ va? Ĩno ya, ve ĩmwe wathi wasya, "Twendanei." "Twendanei." Na ve ũngĩ wĩ vau, ndĩkũlilikana. Ve ũsu wa "Twendanei." Na ũngĩ wasya, "Enda kuokoka." Wathi nĩ wa mũlondo wĩtawa. Na yu mwalika ũthũkũma Kwa Muli mwelĩ. Isu twa form band na yavuma. Isu no nginya tũkwatĩanĩe. Twambĩe ũthũkũma kwini, ithyĩ tweka twokie twesa na contract. Twathũkũma ndi contract yathela nyie nekata. Nasya namba ũthũmũĩa. Lakini atiwa waendee. Atiwa waendee kwa Muli. Ĩĩ, atiwa waendee kwa Muli na nyie nũndũ nookie tu neew'a. Nookie namba ũkwata na mathĩna, nambie kwĩw'a naĩ. Ĩĩ, kwanza kwa mwaka mũima. Pole. Asante. Ĩĩ, na yu nĩnookie nĩw'e naĩ kwa mwaka mũima. Nooka nekala, nambĩĩa ũthũkũmanga o ilavu, o kũndũ na kũla kwĩ calling ngathũkũma. Ĩkuma ĩvinda yu. Yu twekala Kimwa esa kwĩtwa ĩndĩ. Kũ Kimwa yĩtwa mũtaĩ ĩmwe vyũ, ndathũkũmaa ĩmwe. Wene, Kimwa yĩtwa ana Yovu kwa Muli. Ovo nathũkũmanga. Yu ĩla Kimwa wetiwe nĩwĩsĩ yu. Katika ũndũ wathi wona avuma, kwani wathi ũsu nĩwĩsĩkĩe. Ĩla Kimwa wetiwe yu matanganĩ. Ĩla andũ kĩmekwatya, kana Mbiti ndyĩsa wa kĩng'ee nĩwĩkie ata. Nũkwie. Yu andũ aingĩ methaa mesĩ nakwie, yu nesĩ ũthi na kũ kũndũ kũngĩ. Na kũ Kibwezi. Nasaanĩw'e mũno ngew'a andũ mayasya Mbiti ndyĩsa wa kĩng'ee nĩwakwie. Ona. Nakw'ĩ thaũ. Nakw'ĩ nĩ thaũ. Kimwa ekie ata? Kimwa ekie o kũwaa. Ekie o kũwaa, nengĩ wasitĩwa. Kuma mathikonĩ make waĩ vo? Yu mathikonĩ ndyathi nũndũ nakwa mbethĩ nĩ vinyu naĩ mũsyĩ. Ĩĩ, na ve vandũ vangĩ nakwatene, lakini matanganĩ naĩ vo. Twĩvĩkaa atĩ matanga ovu kwa Muli. Ĩĩ. Na kwani ve kĩlavu kĩu kya Muli kyavumĩte nĩkĩ? Kĩlavu kyavumĩte sana. Nginya kĩla kyatuma andũ mavenda. Isu vaĩ vanoka ngomba ndiũketha kĩmango kĩu kyambia ũka vo. Na kĩlavu kyamanyĩka. Yu kĩmango kyeka atĩ no vasyoka Simba Fomo kameka ata. Isu twakũnia ala maĩ kĩmango, masyoka matiwa ova. Na yu, inyu mwetie Simba tu, nũndũ wa Simba Four kana mwametie inyu tu kĩ? Ingĩ tinyie na Kim. Tĩelĩ. Mwethĩla Simba tu. Syĩla Simba tu. Na kwa zenda ino motishia Simba Four ici ingĩ. Mo mea matheyana. Yu matheyana masyĩtwa tu nĩmavĩngĩĩsaa andũ nũndũ andũ angĩ nĩkomana makambĩta Simba mũndũ. Andũ angĩ mayava kũmenya Simba mũndũ. We Simba mũndũ nake ethĩtye nĩkĩ? Ve Simba one. Ve Simba two. Era, Simba one yao? Ti John Mwasa. Oh, John Mwasa ĩtaa Simba one? Ti Simba one. By the way, ethĩtaa Simba one John Mwasa wa mũndũ. Nake Simba mũndũ ĩtaa Simba mũndũ. Ngĩviti ĩsyĩtwa yake tu ĩla mũndũ mathaa nĩ kinya mwaka ya mino. Ai, oyu nendo mana i Simba ya tuke na Simba. Ũla wambĩĩe Simba no. Ũla wambĩĩe Simba ĩ, nĩ Mũkũyũnĩ. Simba mũndũ. Aita Simba mũndũ. Simba mũndũ. Lakini namo amesĩ maja Simba four, mauma mũndũ wakwa, mauma kĩmango, wĩsĩ mayomeana. Maita Simba four. Yeah. Naku asisya ĩndĩ, naku wĩ na Kim ng'aita Simba two. Aita Simba two. Na ĩndĩ John Mwasa akesa kwĩta Simba one. Simba one. Wetha wĩkwa Simba zero. Yu Simba singĩ va wethĩa yu nĩ kĩmo kĩma kyanga nĩ wasa kwĩthĩa yu. Angĩ mayĩsĩ Simba, amwe nĩ meva. Angĩ nĩ kũmana makambĩta Simba mũndũ. Angĩ makambĩta Kĩnene. Kĩnene nĩ Simba one. Simba one. Na yu, na jaribu nĩ nani mana, yu eka kĩmango nyo kĩkyatuma kĩlavu kya Muli kĩmanyĩka sana. Nĩ sasa kĩlavu no kĩtegemea management. Na we nĩngĩ nĩwĩsĩ nĩwataa akũni. Yu kwa kĩla kyapikĩa. Yu onetha nĩwosaa akũni ala avye. Akũni mekũna wathi nesa ũkethĩa. Mekũna wathi wĩ mũvĩvĩthye. Ũkethĩa customer syoka nĩ mbĩanĩe. Ĩĩ, nĩwosaa andũ ala mavĩvĩthĩtye wathi nesa. Nĩvethaa Nzaire. Nĩkyausũaa. Kyausũaa vyũ. Nĩwosaa Nzaire, vethaa Nzaire. Na Kĩkamba, ĩtha no Kĩkamba kĩkũnwa kĩ kĩvĩvĩthye. Ĩketha nĩ wathi wa Kakai ũkũnwa ũvĩvĩthĩtw'e vyũ. Kakai ũkũnwa ũndũ wambĩte. Ũndũ wambĩte. Customer yethukĩĩsyu akeka ũtũlĩa. Yu, vau, kia ivo nĩ management. Kũu kuma ũmwe watia Kim vau ndwasyoka ĩngĩ wathinĩ. Ndiasyoka. Kĩkũrekodi kana kĩkũkũna. Ino nesio rekodi o. Ve wathi ngĩ na rekodi to mĩtũkĩ. Iti mĩtũkĩ vyo kĩndũ 5 years. Na kinya wathi no kawesa kwĩthĩa. Ndisi studio, yu setting ĩno ya Mbiti. Andũ ta methaa maini ndio sound ĩngĩ ta yĩva. O isu. Ithi mew'ĩte kwa mbu, itha ti ta mekwendewa. Andũ ta mekwendewa kana isu nĩ Mbiti Ndesa wa Kĩng'e. Mbiti Ndesa wa Kĩng'e wa rekodi ta Kalderina. Andrew Crawford. Ĩ boy. Ĩ vaa wendete na State House. Abu. Nĩyo na rekodi ya mbandi, nĩyo na kĩmango rekodi ya bu na Katito. Ona mbare kwa mũnthĩ ĩvo? Ĩyo vo lakini, mĩio to kaũndũ yu, ũkwĩthĩa nĩyo kĩwethĩa ndĩkate nesa. Ndĩkũnywa, ndĩkũnywa. Nĩ mĩkũũ. Na we Chita yu wĩthĩte wathinĩ ta mũndũ wĩna myaka mingĩ nthĩnĩ wa wathi. Ve maũndũ maingĩ menthaa mbandinĩ. Andũ aingĩ matesa kũelewa. Ithe kwambĩa mbandi na kũmĩnenge, nginya kũmĩvinyĩĩa, kũmĩnenga, kũmĩsukuma nginya ĩthwe nesa ĩla vendekaa kyaũ? Yu vau no nginya wĩthwe na producer. No nginya vethwe ve capital ya kũthũkũma wĩa. Aya, kĩngĩ, ketha nĩ kũtunga. Nasyo mbathi syĩthwe na message nzeo. Message nzeo ĩtonya kwĩthukĩĩw'a na andũ. Ĩna mwĩkwata sound nzeo ĩtonya kwĩka ata. Saa ingĩ yu ona sound yĩ nzeo, ona no kwĩtha message ĩte nzeo, lakini ĩ sound, wĩthĩa nĩkũkwendeesya. Wĩthĩa nĩmendeew'a nĩyo. Ĩĩ. Tinia mĩnaa yakwa Pipeline Lovers Base opposite Club Mamba, Chairman Frank Mutula na Moka Anita, Ben Simon na JB nĩ mĩnaa yakwa sana. Asante sana. Kana mbekona ĩndĩ mwĩasya ata, nĩ nenda makũlyo maku, twende na kũminĩa. Wĩsa ĩndĩ ĩndĩ nĩwasongewa nĩ Weche, nĩwew'a kwambĩa mbandi kwĩthaa mathĩna maingĩ ũte na mbesa. Na vala ũrekodia nĩ kĩndũ kya vata mũno. Nancy Mwende, nĩwa, thank you so much. Nĩsĩ wĩna makũlyo yĩva, wĩna ĩkũlyo yĩva? Kwĩ Weche twambĩte ũmina. Wĩna ĩkũlyo which one? Kwĩ Weche twaminĩte Kevo Laban, ĩnakona Mũkangi Oso, ĩnakona Ngũmbe Robertson, ĩnakona mũndũ wĩtwa Nicholas Mũtiko, ĩnakona Kevo Laban, I mean Nancy Mwende, Alfred Mũtĩsya, Faith Mwende, ngalĩko sya Mombasa, Step Afisa, mũndũ akwĩtwa wa mũsyĩ ũsu. Asante sana Naomi Mwangangi, sya Weche wĩ mũna sana, Esther Mawia, sya Ibialo nĩ Kondoki, ngalĩko sya Narok, Kethia Mweni, na wĩ mwĩa heko mũno sana. Mũndũ akwĩtwa ngona vandũ va mena mũyo nĩ kĩla wamaelesya na nĩ maatĩĩe ũke ũsu, yeah, na mena vata naku sana. Na Weche ndyĩsĩ kũvikĩĩa waisye wathi wa Kamba ona wailye ata? Yu wathi wa Kamba ti mũthũku mũno. Yu kĩla kĩkw'o nũsĩ no generation ĩla yĩkw'o. Na andũ no andũ mendaa na ĩvinda. Isipokuwa yu andũ makenda no machange. Nũndũ mbathi imwe syo nĩngĩ nĩsyumĩlĩte mũno. Yeah. Ti makaseũvya message ũkethĩa no mekĩa kavasia kanini. Kama wĩsĩ meumĩlya mũno ũkethĩa angalau, lakini ti generation, nũndũ syo mũika wenda mbathi syĩva. Lakini makamantha nzĩa ya kũsesany'a ũse kwĩthĩa, nĩwĩsĩ literature ĩ. Andũ ala masomie literature. Ĩndĩ nũnenga no ngelekany'o ya kĩndũ. Ũthĩlasya ina, ũikĩsa kwĩthĩa andũ nĩmeka ata. Tu kana kanini, kaimanya ũndũ mũkwasya. Yu no kea kana mitindi ya nzoka kĩng'e, tio keko kesyo mitindi ya nzoka kĩng'e na kathĩsĩ. Wamaanisha ata? Isu no nthimo, na syĩna meaning mbingĩ. Meaning ya mbee. Meaning ya mbee nĩ kĩndũ kĩtathela. Ĩngĩ mbiti yo myumya va, na yĩ kĩthakanĩ. Mbiti ya nzoka kĩng'e nĩ kĩtathela. Yeah. Kũngasya wa kĩlĩmbĩ kĩa nzoka kĩng'e. Kĩkathela. Meaning ĩngĩ. Mbathi ũkosa. Tabia sya mbiti, ala mesĩ tabia sya mbiti. Atumĩa ala mesĩ tabia sya mbiti. Mbiti ndĩsaa mũthenya. Ĩsaa ũtukũ. Na mbiti ĩtembeaa ũtukũ. Na mbiti ndĩendaa kyeninĩ. Ĩsĩlaa kĩvindunĩ. Na mbiti yeew'a mũndũ, nĩũkwĩw'a ũvĩtĩte ĩkamandĩkwa vana ĩkomayũkĩlĩtye maũ. Ovu ũtee wa nzĩa, ũkona ta tũting'i twĩvu. Na ĩmandĩkĩtwe vu nũivĩtawa. Yeah. Ũyu message isu yayo na meaning fulani. Ina wei. Ĩĩ, yaani kĩndũ kĩtathela. Ĩĩ. Very nice. Yeah. Kũndũ kana waunya video, ve wathi mwa record video? Nĩ mbiti na syĩna video ĩ. Mbiti na video? Sio. Sasa ndi nayo, sino manthĩa. Ĩĩ, no twĩkie atĩ no kwĩka atĩ, ũndũ sio vaa, ũsingi sio vaa mũlolongo sio vo. Ĩtyo connect tũkoka atĩ, tũkwenda. Tũkwenda nayo, video isu nĩngũmyenda sana. Mũndũ aketwa J, mũtũ wa General, ngelesye Weche mũno, na wĩmwĩa onakwa General ndienzawa kĩng'e. Mũkũlye kana aakomana na kĩlonda. Kĩlonda kĩĩ nĩ kĩva kĩ? Kĩkĩtesĩ mbesa. Sami kĩlonda. Sami kĩlonda twaethana live lakini. Ĩmwe ndiamwĩthĩa live. Lakini nĩnamwona visa, no ndiateona na metho kwa metho. Tune, ũnaketwa Mutesa Joseph, tuned in local. Tuned in local man, mwene nĩ over Area 3, Mathare, kethia Weche mũno, na umwĩa nĩ mũna wa power sana. Aya, mũndũ ũkwĩtwa Frank Carson, mkũlye kana nĩwaumisye video yao, tũnasonge kũlya yĩu. Na ĩndĩ angĩ vaa maendee na kwasya mbathi syaku nĩ nzeo, thank you so much. Oyu, ũkũlya kana oyu nĩwinaa, oyu ndwinaa tu, kwa oyu nũnongamĩtye. Oyu ndyambĩte kwina. Oyu nĩkalĩte oyu ndinamba kwina. Lakini nĩtuo nĩsũanĩte nũndũ yu ve ĩvinda. Yu ve mbathi ngwendaa kumya. Ĩ, na nditavya andũ nĩngĩ ala methaa, ala maelewe naĩ monaa mbiti ndianza kĩng'eta na ta wakwie. Nũyũ e thayũ Weche. Ngenda maete wathi nĩmaelesye, na ndiakw'a ndimotavya nĩ ovo. Ĩna tũikwatĩanĩa. Yeah. Wata kũisya ile la menyete. Ũla ũtonya kwasya oyu wĩ ũlũ. Kĩthemba kya Kĩmangũ na wambĩa nũ? Ũmũnthĩ tuseme, yu we Maima nenge nĩwĩsĩ Maima yu, mbathi syake nilikĩte matũnĩ ma andũ. Ĩĩ. Vai mũndũ ũngĩ aka Maima yu, Maima yu no ũtopĩte. Yeah, kĩmashabiki yu. Nĩwe ũtopĩte kĩndanzi. Na mũthenya wa ũmũnthĩ ũkatw'ĩka ve mwini wa Ũkamba ũtonya kũkomana nake mwini. Wenda kwina wathi, wenda kwina nao. Nĩwĩsĩ yu. Ũkamũa yu mũndũ emantha mwini fulani, mwini ĩmwe. Avivathi yu manya yu, yu omaa meku yu, yu kuma vu ve Ken. Yu asu manokie, ũndũ na Ken matanamba kwĩtha na band. Yu vandũ vangĩ nĩvathawa vaa Pangani. Ken wambĩthĩ no wambĩthĩla vu na tũmeni twake amanenga lift makekata. O makevundĩa nja. Ken ũsilĩte kwaku? Ĩĩ, no wambĩthĩla vu na ngenda tũmeni twake, ĩthĩ ta Kalũkũnĩ mbe ĩvinda yu. Kalũkũnĩ? Ĩĩ, Kalũkũnĩ. Ya masiku isi, si ndiona mũndũ tũkwatĩane, yu ate ndikomantha mũndũ wĩsĩ kwina tũkekata. Mũkevundĩanie mu. Tũkevundĩanie mu, ngamũvundĩsya, kana tũkevundĩsya mbathi ila nĩ nasyo tũkekata. Tũkakwatĩanĩa kĩwini. Lakini yu amew'e nĩwĩsĩ, si ndithũkũmĩkya namo. Ĩĩ. Nũndũ yu nĩmasembie na wathi wa ũko fulani. Ĩĩ, nĩwĩsĩ me ĩvindanĩ yĩngĩ. Nakwa nenda ũka na ĩvinda yĩngĩ. Wenda ũka wĩlye ata, Weche? Ĩĩ. Wenda ũka wĩlye ata? Nenda ũkũna na enji yakwa. Yeah. Na enji yakwa, mbathi sya kĩmũsyĩ. Na sya mũika wĩ katĩkatĩ. Ĩ na sya ũtaa mũika. Yeah. Kwoou nĩtwaĩle kwetela wathi kuma vala wĩ? Mwaĩle kwetela wathi. Wĩmĩta ata bado mbandi? Nĩ Kĩlĩlĩmbĩ yu. No Kĩlĩlĩmbĩ? Kĩlĩlĩmbĩ nĩ kĩlĩlĩmbĩ. Nĩ Kĩlĩlĩmbĩ mbindi sya kĩng'e. Ne ũsyokethya nĩngĩ no ũtwetea mbathi mbingĩ. Atũelesye ĩndĩ o maũndũ ala maĩ kw'o kĩwathinĩ. Na itwetea mũtindo wa kĩkwake. Andũ vaa nĩw'o mũyo mũno kũkona mũndũ wĩ Weche. Thank you, thank you. Ndĩsĩ pe mashabiki maku makwĩsĩ. Ma nthĩnĩ nthĩnĩ, ũtonya matavya ata? Ĩndĩ mashabiki makwa mambĩsĩ mũno, kwanza vyũ na mabest makwa vyũ, yu ta vaa Kayole. Yu na mwana namũkethetye, namwinĩte wathi wetawa Alphonse Kioko. Ũ namwinĩte ĩvinda ĩĩ, na wathi wa special request. Mwana ũngĩ wĩtawa Amosi. Mwana ũngĩ nĩmwĩtaa Kĩtĩmbĩ, brother wa Alphonse. Mwana ũngĩ ndeleva wa ngalĩ sya mĩndo wa trailer wĩtawa Alex Mũnao. Mwana ũngĩ tũmwĩtaa Mafia. Mwana ũngĩ nĩmwĩtaa Wajenga. Yu kĩ ngalĩ ya kĩmũsyĩ. Kwĩ mambesa angĩ makwa athwii moko mavu kwitũ. Mani support ya ĩla saa ingĩ ũkwamanga vandũ. Ve Ngatũ complex. Ve Kaleli. Ve Franka Kĩamba. Na ve network mwana ũngĩ nĩmwĩtaa Mũsyoki wa Ngarĩ, Mũsyoki wa Ngarĩ, I mean. Ĩndĩ makaingĩ o mavu mũsyĩ. Na mavu, o mavu kwitũ ve ita Steve Kanye ũsu. My classmate. Yu, ũsu tĩanĩte ĩmwe. Yu koli takimaa ĩmwe nĩ nake. Steve Kanye. Ĩndĩ mavulindi angĩ, wangĩ, yu mabest mavu mũsyĩ, nũndũ tũmakomania. Mabest mavu mũsyĩ, Kilonzo Mwaya. Pius Mwaya. Amwe angĩ nĩmetaa Kasũmba. Metaa Kasũmba. Steve Mwea. Na Mũchimbũa. Ĩna mangĩ vandũ mangĩ tũkomanĩaa kakundinĩ kangĩ. Tũvetaa Mangweni vandũ twendaa, vandũ tũkomanĩaa kĩkundi. Kĩkundi kya kĩmũsyĩ. Na nũndũ no vandũ wonaa vandũ Kalimani, vandũ ũũ wa Kalimani vandũ ve tũvila tũseo. Na ndisi tu, ndisi twapangiwe nĩ Ngai. Ĩĩ, vandũ twendaa kwĩkala ĩla maybe. Ĩla twĩ na kĩkundi ĩla tũkũeanga ngewa. Tũmaka ĩvu tũvetaa Mangweni. Kwa mũtumĩa wĩtawa Katũngũ. Yeah. Asu onthe nĩ makai ma Weche, na ala angĩ ũtalilikana nĩ aingĩ. Angĩ, angĩ onthe makethekee. Ĩ, na ndiathimo nĩngĩ nĩ mũvea. Kwa kũnĩ congratulate, ũndũ mekĩte atĩ, na ndimea nĩ mũvea. Ĩ, na nĩngĩ metele kĩla ngũmaetee. Weche ndawe nyũmbania. Ĩ, nyũmbanĩtye. Na ũtavya. Ĩ. Kava tũke tũsange. Ĩ, ũtavya. Nyũmbanĩtye. Tũlike vo. Ĩ. Wona record, wona yu umina kũsunga ĩndĩ. Twĩyũmbanĩsye twetela. Ningĩ no venda, nĩ no kwasya wĩmina kyumwa kĩana mwai ũsu ũngĩ. Na kĩkalanga. Kĩkalanga. Enda wĩyũmbanie. Na ũinyita kwa ngũnia simũ mbĩnye. Biado nĩ nĩyũmbanisye. Yeah. Enda record. No ngwenda kavinda. Tũmanya ũndũ tũkwĩka. Yeah. Wĩse nthĩ ĩndĩ. Kĩlĩlĩmbĩ. Nĩkyaendeea na lĩlĩmba. Nĩ ndwa kĩlĩlĩmbĩ kayala. Ndivyo. Wambie ve mwana waku kwenda kwina, enda kwina ata, wona ena dalili sima? Ĩyo nĩngĩ ethaa kanisanĩ. Ĩyo akũnanga kanisanĩ. Nĩngĩ yu kana kambie kanisa kethaa ke kaseo. Kyakakũna kwaya tyo. Yeah. Tyo ũvĩndũka ngalĩko ũu. Ũwe ũkatangĩĩwa. Ũkasya mwana akwa ndũlike vau. Ĩĩ, tyo ũvĩndũka. Akũna ngitaa? Ĩĩ. Yĩva? Ebundasya, ũvundĩkasya solo rhythm kanisanĩ. Ĩĩ. Ũkethĩa nũkwona vaa Weche. Ũkethĩa meũkũna kwaya, makakũna kwaya, makambĩthya nesa. Nũkũnaa ya kanisanĩ? Kanisanĩ, yu nĩsĩ yu no tũmwana tũthaa tũyĩvundĩsya. Ĩnenye yu ndikũnanga kanisanĩ, lakini no nĩthaa ndienda o mathi ũmatetheesya. So, saa ila ngwona, nũndũ nĩw'aa ũmeona tũmathĩna. Yeah. Wetha saa imwe no ũmĩkwatwa kidogo. Nũndũ yu nĩsĩ yu kũnwa kanisanĩ kwĩthaa mĩio, lakini wĩthaa yu akũna ila meũkũna, no tũmenye, no tũkũlũtũ. Angĩ mekũna ite tiuni. Wona? Weche mũndũ wenda namba yake kĩtha nĩwesa kũkũnĩa kũlya kũlya ndo kũlya. Ngwenda wesa kũtũmĩa ũkachĩ mwende yo ngwesa kwenda kũsupport wenda kwĩ record akwatya namba ya tũmanenge namba. Yeah, 0728. 0728. 17. 17. 80. 80. 65. 65. Yeah. Ĩsu nĩyo namba ya Weche, 0728 178 065. Yeah. Kwa hiyo sasa namba ĩsu simu nthani kũlya ũkenda mũkũlya nthani kĩndũ enda ũrĩa, wĩtha tũtene nthana ĩvinda ya ũkekũlya. Awĩsĩ nthani mwatu mwanga. 0728 178 065. Nĩyo namba ya Weche. Ndĩtũngĩlĩla ĩngĩ nĩ 028178 065, 0728 178 065. Nĩ namba ya Weche. No mĩio vandũ kamũkũnĩa simũ yu ndwĩ studio. Kana ũmũthĩ nĩkũtukie. Yo vandũ ase kũlwa no mũkũlyo kĩndũ tene wĩtheesya kana wenda ĩndĩ ũkĩsomwĩkya mbee, wĩna recording endo kĩka, ĩndĩ wĩtha no sio vyũ. Thank you so much, ĩndĩ mũndũ kwĩtwa Ngũmbĩra Vadson, Papu Master the Maxter, ango mũndũ kwĩtwa Nancy Mwende, na wĩ Mwangangi, Williams Biado, wĩa Weche sawa, syake ũthuthyo, na ĩndĩ wĩ mũkũlya kana akomana na Martin Molwa, kana akomana na Martin Molwa Mananja. Nzakomanie. Makomanie. Thank you so much. Mũndũ kwĩtwa ĩndĩ mwana vaitwa Stepha Fisa mbia bia ongeze Weche mũno sana. Karibu sana Stepha Weche. I mean, Stepha, etwa Stepha Fisa. Mũndũ kwĩtwa David Sahara Biado, Rasta Mzambia ĩndĩ Weche athi mwene wambĩka nesa nĩ mũtanu. Thank you so much. Kevo Laban. Nĩ makai bari megwa mũyo, ndo kona. Na ĩndĩ nĩ ngwasya nĩ mũyo mũno mũndũ Weche kũka. Yeah, yeah. Owethi ĩvinda yaku woka. Nĩ mũvea mũno. Ningĩ ndiendaa rekodi. Tũkũne yu kĩndũ kĩseo. Ndiendaa ũtavya andũ. Tũtethania. Yeah. Atwĩlika yu kĩndũ. Twalĩlika ngomanĩ nesa. Ve kĩlungu kĩtwa kwambata kwambata kĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na radio. I mean Mũtongoi FM na TV. Ũnĩ. Vala nĩ mũini ũkoka. Akũna band live TV-nĩ. Okay. Nĩkwa twĩna makai maku tũkenda ũke ũkũna kĩlĩlĩmbĩ. Na makai maku mbathi isu sya tene mwakũna. Wĩna set ya makai maku ũnoka namo? Ve set ndonoka nayo. Na my brother nũkũna, nĩ rhythmist. Etawa ata? Step brother etawa Mũlei, Kitutu. Kwoou no tũvangĩthye ũkakyathĩ, ũkoka nake na makai fulani, yeah, mũkũna mbathi, mũkũna wathi live. Nesa live, kwethĩa ũkambĩte nesa vyũ. Anĩke ndio vangĩthya. Yeah. Na makai matoma kũna vyũ mavĩthĩtye vyũ. Biara ndikenya namba yake, okay, kani wote ya mwisho, 0728 178 065. 0728 178 065. Nĩ namba yake Weche ĩndĩ. Mũnthani wa ũnĩ, twĩtha nake Kathekani, ũkwĩtha kũna wathi live nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV live. Kwoou nĩ ndũkavĩte kĩlungu kĩu kya kwambata kwambata kuma saa 4 nthĩnĩ wa TV na kuma saa 2 nthĩnĩ wa radio. Nĩ mũnthani wa ũnĩ wa thanthatũ. Na ĩndĩ ndimwĩa nĩ mũvea mũno kwondũ wa kwĩloela kĩlungu kya mũnthani wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ ala monthe mwĩloele kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi FM, I mean, Mũtongoi TV, ala mwĩloele kwĩsĩla TV-nĩ syenyu, Mũtongoi TV, ala mwĩloele kwĩsĩla YouTube, Mũtongoi TV, Stock FM Official, asanteni sana. Nenda ĩndĩ twĩnthe na mũnthani ũngĩ ta ũũ wa katano ũkĩte, kana ĩndĩ ũnĩ, ndonya kumĩla ũnĩ kĩw'ũnĩ, lakini ti lasima. Kana ĩndĩ wa kwambĩlĩlya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Nĩ mũvea kwondũ wa kwĩloela kĩwĩoo kĩseo kana kwakya kũseo. Twĩthĩane mũthenyanĩ ũngĩ matukũ 5. Nĩ matukũ 5 kana 8. Andũ ma Mbooni, tene kyathĩ kĩnene mũno kyũkĩte kuma, nĩ ngũmũtavya matukũ. Ve kyathĩ kĩnene mũno kyũkĩte ku na mũthoko wa Tawa Stars ngalĩko sya Mbooni. Kwondũ wa support ya aini. Nĩ vata mũno na kũsupport aini vala ndonya. Ti aini nĩ syĩndũ mbingĩ aiĩ, lakini nĩ vata mũno na kũkwata mbau wathi nũndũ nĩw'aa wathi mũseo. Na tũkomane tũkwate mbau kĩmana kĩkwĩtwa Tawa Stars kĩna kyathĩ kya kũwa mĩio. Na nĩngũmwĩthĩa matukũ mĩtũkĩ mũno. Ũnĩ ngũtavya matukũ. Na wesa kwĩthĩa ĩndĩ, nĩtwaumĩla ngalĩko ĩsu ĩndĩ twa kĩkwata mbau. Nĩ mũvea mũno Weche kwondũ wa kũka, nĩtũvangĩthya yũke TV-nĩ, yũkomba kũnĩa wathi vala meũkasya twenda kũna ngitaa. Nĩtũvangĩthya kyathĩ yu. Nĩkĩ kũna ngitaa nusu, nĩ namũkũnĩa nusu. Ngitaa yu ĩkakũnawa ũnĩ. Serious, ngitaa syonthe, ithembe, kĩla kĩndũ kyonthe. Na nĩngĩ ĩndĩ, asante sana. Shukrani. Wathi kuma kethie mũno, memaelole Mũtongoi. Yeah. Na mea Mũtongoi FM yeku, 100.2. Yeah. Makueni. Yeah. Thank you so much, ala maila kĩlungu, Joshua Philip, mũndũ kwĩtwa Brayo. Mũndũ kwĩtwa Etawa kyaũ? Lois Amakulovu, asanteni sana kwondũ wa kwaĩlya kĩlungu kĩna mũthenya ũngĩ, tiwai nesa. Isonga kelele mbee.